Achimaina ke mushindo wako kwa nangi. Mate kama saa hiyo. Mate kama saa hiyo. Hapa ka nangi. Njinu manisha bwase tudi tufika malaba wa Jinai muma 14h 15h Mbujimai tulo alwa ni bana betu bonsu ba cash cap pour le changement mukalenga kamere udikulusa kalwani ni kala hofu ni tupetanga na bonsu njinu lomba bwase nufika babunyi ku chifali cha ndeka nulo kutwa kijila tudi ni mei akuno andila tudila bikola bwa comportement wa bana betu ba opposition badi batwenzela malu mabi kutuvu bayekwe kukubeni ni kubunya mbanga tansonga luma baba nuisha ni mamba ni mala babwela bikala balwa benda banyanga kudi message atu di balwa nao tetu katwena balwa kuluishanga na to katwena balwa kukebelanga na bilumbu to toe tutitu tuifatila mchani bukalenga budilelu kumutu kwa Kongo bumbuka bwalumbu nyanga jitunga jetu bikola be kuwest kutu dibafumeku jitunga jonsu ndifwa Kongo ujue ndufwa bakalenga badinetu mu opposition kimbaluishi betu to kabena mwakwikala batoelela twetu mabwa mumikolu bwani batukebela bilumbu ni bantu to katwena baso tetu bilumbu to chitu tuipatila tetu nchani badi bakengesha Kongo badi bashifa Kongo bakwata njila baya kumasungulana adi Afrika mu le 23 décembre ulo alweu nitunubikila nitunuleja mushindo wa kwenza bwa kuchimuna mviti tulinaye Nzambi kala nenu kanu tukushibundu to nulwa babunyi kutuindila kuchipalu cha ndeka cha bifemba malabo wa Jinai twasa kijilai ishi betu to kabena mwakwikala batoelela twetu mabwa mumikolu bwani batukebela bilumbu ni bantu to katwena baso tetu bilumbu to chitu tuipatila tetu nchani badi bakengesha Kongo badi bashifa Kongo bakwata njila baya kumasungulana adi Afrika mu le 23 décembre ulo alweu nitunubikila nitunuleja mushindo wa kwenza bwa kuchimuna mviti tulinaye Nzambi kala nenu kanu tufushibundu to nulwa babunyi kutuindila kuchipalu cha ndeka cha bifemba malabo wa Jinai twasa kijilai mushindo wako kwa nangi. Mate kama saa hiyo. Mate kama saa hiyo. Hapa ka nangi. Betu wa Mbujimai batatu ni ba mamu songa lume songa kaji nimumanyisha ni malaba tulitufika mu capital diamantifère Mbujimai wa Balengela twajiki tourne wetu mu province wa Sud Kivu Mjima province wa Nord Kivu ni province wa Kala province orientale batu adikila bimpa nango baleja kumpala kwa bantu bonso ni Félix Mukalenga waditungedi mu 23 décembre 2018 chena ni bowa to ni manya ni Félix mwana wa Kasai Oriental chena mlomani lwa babunto lwai mwenu bonso walu ngata Mukalenga mwela mukwasa malaba dituku ya décision wandekelu este ni centre bidi lwa mu mwaba umwa wakangata mwana balu chintu chimwa
bwa kwangata mwana balume songo alumbe dini bukola bulini menji bwa alwa amusomesha munkwasi voilà wa bukalenga et on a encore même ni premier ministre Wen. Nous annonçons à la population de Mbujimayi et donc du Kasaï oriental en général que demain jeudi 13 décembre, nous allons descendre à Mbujimayi. Nous serons à Mbujimayi dès demain, en début d'après-midi, et nous demandons à la population tout entière de se mobiliser pour venir accueillir la délégation du CACH, le Cap pour le changement. Nous allons arriver avec un message comme nous l'avons fait à l'est du pays. Nous venons de terminer une tournée à l'est du pays et vous avez vu l'engouement qu'il y avait, malgré le fait que nos amis, certains de nos amis de l'opposition ont tenté de nous piéger pour continuer à tenter de nous humilier. Ça n'a pas pris du tout parce que notre message est passé et nous avons réussi à convaincre, à retourner cette manipulation qui a été faite contre nous, injustement et dans le but unique d'humilier, de déstabiliser une équipe qui gagne.